انفعنا ما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت يا حي يا قيوم تجعل الحزن إذا شئت سهلا. أما بعد، فيقول المصنف الإمام زين الدين المليباري في كتابه فتح المعين، يقول: تجب على كل مسلم. Nèka, ghi. قال المصنف رحمه الله: تجب على كل مسلم ولو غير مكلف. تجب, wajib, ponapa zakat, على كل مسلم, atas sabbhân-sabbhân orèng Islam. على كل مسلم, atas sakabbhiyânna orèng Islam, ولو غير مكلف. ولو, bân sanajjân, غير مكلف, panèka ta' mukallaf. ولو غير مكلف, bân sanajjân panèka ta' mukallaf. فعلى الولي إخراجها من ماله. فعلى الولي, maka panèka wajib atas wali. فعلى الولي, maka panèka wajib atas walina. إخراجها, dhinèng makalowar zakat. إخراجها, dhinèng makalowar zakat, من ماله, dhâri artana ya ghairu mukallaf. من ماله, dhâri artana ya ghairu mukallaf. وخرج بالمسلم الكافر. وخرج, bân kalowar, بالمسلم, kalabân dhâbu muslim. وخرج, bân kalowar, بالمسلم, kalabân dhâbu muslim, الكافر, pasèra orèng kafir. الأصل, sè asllina kafir. Kafir asli, kafir asal. فلا يلزمه إخراجها. فلا يلزم, maka ta' wajib. فلا يلزم, maka ta' wajib, hu, dâ' ka ya kafir. إخراجها, ponapa makalowar zakat. إخراجها, ponapa makalowar zakat, ولو بعد الإسلام. ولو, bân sanajjân, بعد الإسلام, salastarèna maso'an Islam. ولو بعد الإسلام, bân sanajjân panèka salastarèna maso' Islam. Dhâddhi, ghulâ bân sampèyan nèka nerrossaghi nèng pembahasan zakat. Ghulâ bân sampèyan nèka masih nèng awal-awal bab zakat. Dhâbuna musannif, "تجب على كل مسلم ولو غير مكلف." تجب على كل مسلم ولو غير مكلف. Bahwasanya zakat nèka ta' padâ bân solat. Hi, dari segi kewajiban. Mon solat kassa kan wajib ka orèng mukallaf. Pasa wajib ka orèng mukallaf. Karna zakat nèka termasuk ibadah maliyah. Bânnè ibadah badaniyah. Mon ibadah badaniyah kan dikaitkan bân bhâdhân. Dikaitkan bân orèngnga, zat orèngnga dhibi'. Mon orèngnga nèka ta' mampu kan ta' pasa san sanèka, ta' solat sanèka. Artèna ta' mampu kowa bânnè mukallaf. Ngghi, sè maksod ta' mampu nèka ta' mukallaf. Dhâddhi, mon orèngnga nèka ta' mukallaf, ya ta' asolat, ta' wajib asolat, ta' wajib apa? Ta' wajib apasa. Tapè mon zakat, karna zakat nèka bânnè ibadah badaniyah, tapè ibadah maliyah, nah, maka kewajiban zakat nèka menyeluruh. Kewajiban zakat nèka menyeluruh. Dhâddhi, sè mukallaf atau sè ta' mukallaf, anèka andi' kewajiban zakat. Lha, dâ' remma berarti mon enga' na'-kana' kènè', sèra sè makalowar zakat dhâggi', walina dhâggi'. Walina sè makalowar zakat. Nah, dhâbuna ka'dinto, "تجب على كل مسلم." Sakabbhiyânna orèng Islam nèka wajib majâr zakat. Baik nèka zakatul mal au zakatul badan. Zakat mal, zakat arta, atau zakat badan. Onèng zakat badan. Zakat fitrah. Zakat fitrah. Zakat fitrah nèka ca' zakat badan. Zakatul mal. Zakatul mal nèka ta' sakabbhiyânna arta sè kita miliki nèka wajib zakat, ta' sakabbhiyânna. Hanya bâdâ lèma' macem arta sè wajib zakatè. Ghi' bhâkal èsebbhuttaghi secara terperinci, di antaranya an-naqdan, emas, perak, atau yang bisa diukur dengan emas, mangkèn nèka bâdâ pèssè, ghi. Naqdan. Polè sè nomer dua nèka az-zuru'. Az-zuru' wa thimar. Az-zuru' nèka makanan pokok, enga' jhâghung, bherrâs, gandum. Ghi, thimar, buah-buahan. Tapè sè maksod buah-buahan kanto nèka hanya dua, korma bân anggur. Mu'asyarat. Mu'asyarat nèka napa? Ya, zuru' ghi' bhuru. Zuru' wa thimar. Zuru' nèka men-tamenan, enga' jhâghung, bâdâ zakatta. Ghi. Ta' sakabbhiyânna men-tamenan nè wajib zakat. Mon sampèyan andi', napa ghi, andi' kan pao bânnya', ghi. Oh, misalkan kan paon sampèyan nèka sampè' 30 hektar misalkan. Ya, ta' wajib zakat. Karena ta' sakabbhiyânna arta nyan ghi' bhuru wajib zakat. Nèka, al-ma'din polè nèka, tambang emas. Tempat pengeluar emas rasa. Nah, nèka juga wajib zakat. Ghi' bhâkal bâdâ pembahasanna. Bahimatul an'am. Bahimatul an'am nèka hewan, hewan ternak. Nah, ta' sakabbhiyânna hewan nèka wajib zakat. Sè wajib zakat nèka coma tello'. Pertama onta, sè nomer dua sapè, sè nomer tello' nèka embi'. Nèka sè wajib zakat. Dhâddhi mon sampèyan andi' ajâm 10.000 misalkan. 10.000 ajâm ta' wajib zakat. 1 juta ajâm ta' wajib zakat. Ngartè? Kecuali kadhâghâng dhâggi' kan laèn nèka. Ngartè? Bismillahirrahmanirrahim. Tajibu ala kulli muslimin walau ghairu mukallafin. Walaupun orèng ghellâ' ta' mukallaf. Dhâddhi mon ta' mukallaf, ya misalkan na'-kana' kènè' andi' pèssè bânnya' misalkan. Dâ' remma na'-kana' kènè' andi' pèssè bânnya'. Iyâ, bisa saja kèng karna rèng seppona. Rèng seppona sobung omor misalkan. Rèng seppona kaya raya misalkan. Kaya raya. Bân ahli waris coma na'-kana' nèka, na'-kana' kènè' nèka. Lakè' misalkan. Iyâ adâ'. Pamanna ta' mèlo, tarètanna ta' mèlo, ghi. Nah, kan mon ketika dalam masalah warisan nèka, ketika ahli waris nèka bâdâ ana' lakè' sèttong bhâi, sèttong bhâi, ya. Persiapan nèka sè laèn nèka mahjub kabbhi nèka. Ngartè? Oh. Nah. Dhâddhi mon sompamana na'-kana' kènè' kaya raya, dâpa' ka sanisab artana, maka dhâggi' walina sè makalowar zakatta. Walina sè makalowar zakat. Orèng sè ngurus lah. Orèng sè ngurus na'-kana' ghânèka. Dhâggi' sè makalowar zakatta. Fa 'alal waliyyi ikhrajuha min malihi. Ngartè? Wa kharaja bil muslimil kafir asli. Kafir nèka bâdâ dua, bâdâ kafir asli, bâdâ kafir murtad. Kafir asli nèka jhâ' lekar dâri asal-asal kafir, ta' toman maso' Islam sakalè sanèka. Kafir murtad asalla maso' Islam, coma nèka murtad, wal iyadzu billah. Dhâddhi mon orèng nèka murtad, dhâggi' pagghun wajib zakat. Wajib, artèna zakatta kassa wajib èkala' pagghun sanèka. Èpondhut. Kalabân maso' Islam kan orèng murtad nèka kan dipaksa untuk maso' Islam polè sanèka. Mon ta' maso' Islam polè kan dhâggi' èpatè'è dhâggi' bân hakim. Dibunuh. Artana nèka, mon orèng kafir murtad nèka pas èpatè'è, maka artana nèka dhâddhi fai' dhâggi' istilahna. Dhâddhi fai'. Harus patè'è dhi' mon kafir murtad. Boh, iyâ. Tapi itu bukan kewenangan setiap orang, tapi kewenangan pemerintah. Jadi pemerintah dhâggi' maksa, "Atobat, dhuli bâli' ka Islam. Mon ta' Islam dhâggi' patè'è." Ya, iyâ. Mungkin paksa nih. Apa iyâ? Karena bahaya rèng murtad, ya. Kenapa? Ya, karena la tao Islam. La tao Islam. Boleh berpengaruh ke orang lain, boleh orang murtad ini pengaruh. Ngene patè rèng mortad nèka. Tapè can ghi' buru tidak, bânnè kewenangan setiap orang. Nah, pelaksanaan kisos rata-rata enga' ghânèka. Bukan kewenangan setiap orang. Dhâddhi bâdâ eksekutor khusus jadi pemimpin atau di negara sanèka. Bismillah. Lha sè ghâbây ta' mangkèn kafir asli, cè' lakar dâri ma' ajâlna kafir sanèka, dâri lahirraghi kafir. Iyâ, manabi lahirraghi dâri rèng kedua orang tua sè padâ kafir. Nèka ana'na ghi' noro' kafir. Lakar ta' toman maso' Islam sama sakalè. Maka orèng kafir asli nèka mon andi' arta bânnya', ta' ètuntut zakatta. Artèna kita nèka sebagai orèng Islam nèka ta' menuntut orèng kafir nèka kaangghuy makalowar zakatta. Itu tidak menafikan kewajiban zakat dâ' ka orèng kafir. Dhâddhi orèng kafir asli nèka pada hakikatnya andi' kewajiban zakat. Andi' kewajiban zakat. Tapi kita nèka sebagai orèng Islam nèka atau pemimpin nantinya amil zakat, atau orang yang dipekerjakan oleh pemerintah untuk ngala' zakat, nèka ta' nuntut, ta' mènta dâ' ka kafir asli kaangghuy makalowar zakatta. Mangkana kanto nèka ibarat musannif nèka cè' detail la. "Fala yalzamuhu ikhrajuha." Kanto nèka musannif ta' dhâbu fala yajib. Fala tajib. Karena pada hakikatnya, orèng kafir nèka, kafir asli nèka andi' kewajiban zakat, andi' kewajiban sholat. Nah, dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Qur'an, "Ma salakakum fi saqar?" Apa sè madhâddhiyâghi sampèyan kabbhi rèng kafir nèka maso' naraka saqar? Apa jâwâbbhâ rèng kafir? "Qalu lam naku minal musallin." Kaulâ Pangèran ta' sholat. "Wa lam naku nut'imul miskin." Ta' parèng dhâ'ârân dâ' ka rèng miskin. Artèna ta' bâri' zakat sanèka. Dhâddhi, dâri ghânèka diketahui bahwasanya orèng kafir nèka andi' kewajiban asholat, andi' kewajiban zakat. Coma, ya, kita tidak menuntut mereka untuk makalowar zakatta. Ya, napa? Karena kafir sanèka. Dhâddhi, sè èmaksod "fala yalzamuhu ikhrajuha" nèka, kita ini ta' ngala' dhâggi' artana rèng kafir kaangghuy èpakalowar zakatta. Artèna sebagai penagih zakat, ta' entar ka rèng kafir, "Eh, penerima zakatta." Enten. Ta' osa. Ngarep ta' osa. Karena memang ta' andi' kewajiban kaangghuy makalowar dalam keadaan kafir sanèka. Oke. Tapi itu tidak menafikan kewajiban zakat dâ' ka orèng kafir. Ngartè? Jadi, orèng kafir nèka andi' kewajiban asholat, azakat, apasa, haji, dan semacamnya. Cuma tidak bisa diwujudkan saat mereka dalam keadaan kafir sanèka. Ngartè? Dhâddhi, ketika sampèyan nèka maos kitab, misalkan kitab fikih, "Fala tajibu sholatu ala kafirin aslin." Kan bânnya' enga' nèka. Oke. "Fala tajibu sholatu ala kafirin asliyin." Nah, ta' wajib sholat nèka ala kafirin asli. Sè maksod ta' wajib nèka ta' wajib muthalabah. Ta' wajib kita menuntut mereka untuk sholat. Kan mon orèng muslim, mon ta' abhâjâng kan ètuntut, "Eh, sabhâjângnga dhuli. Mon ta' abhâjâng, patè'è dhâggi'." Kan dâ' nèka. "Fa in akhrajaha an waqti jam'in." Mon pas umpamana sampè' makalowar dâri bâkto jamak, artèna ta' abhâjâng dhuhur, sampè' ka maghrib ta' abhâjâng, patè'è dhâggi' neng maghrib. Ya, can ghi' buru. Yang berhak melakukan itu bukan setiap orang, ngghi. Itu adalah hak dari pemimpin kaangghuy mengeksekusi orèng-orèng nga' ghânèka. Jadi, mon orèng ta' abhâjâng, nè patè'è sanèka. Ngartè? Bâk iyâ ta' zakat, patè'è kèya. Murtad, afwan. Murtad nih. Orèng murtad, patè'è kèya. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira. Iyâ, mon ta' zakat, patè'è kèya. Iyâ, mon ingkar kewajiban zakat, buru patè'è. Karena nèka ma'lum minad dini bid darurah. Berarti patè'ana ghellâ' bânnè kèng karena ta' majâr zakat. Patè'ana ghellâ' kèng karena ta' anu, ta' maso' Islam. Artèna ingkar dâ' ka hokom ma'lum minad din bid darurah. Fala yalzamu ikhrajuha walau ba'dal Islam. Dhâddhi, mon seumpamana orèng kafir asli nèka dhâggi' maso' Islam, maso' Islam ta' wajib. Oh, è bâkto kafir ghellâ' kan andi' pèssè bânnya'. Ya, ta' wajib makalowar sanèka. Ta' wajib makalowar zakatta. Bhidhâ bân orèng kafir murtad. Mon orèng kafir murtad, angghep murtad ghâllu 10 taon. Selama 10 taon nèka kaya raya, misalkan. Lepas dari 10 taon maso' Islam polè, maka orèng nèka ètuntut kaangghuy ngodâ'è, ya, kaangghuy majâri zakat sè 10 taon sanèka. Ya, cicil orèng. Padâ bân solat. Dâri ma solat. Mon seumpamana bâdâ orèng. Apa èngghi? Sè 10 taon. Usaha bâjâr. Padâ bân orèng ta' apasa misalkan, ta' apasa, ta' asolat. Selama 10 taon murtad kan sanèka. Selama 10 taon murtad. Maka tinggal mara 10 taon dhâggi' maso' Islam misalkan. Maka solat sè 10 taon nèka kodho'i. Kodho'i. Bhidhâ bân rèng kafir asli. Mon rèng kafir asli kan kafir misalkan 80 taon kafir. Mama nèka maso' Islam. Ta' wajib ngodho'i solat sè ètingghâllaghi ghânèka. Heeh. Nah, bâdâ pertanyaan, dâ' remma carana ngodho'è 10 taon nèka, iku ganggu. Ala ghânèka sakonè'. Terros apa murtad kan sanèka. Hurrin muayyanin. Hurrin sè merdhika. Hurrin sè merdhika muayyanin sè ètantowaghi. Hurrin sè merdhika muayyanin sè ètantowaghi. Fala tajibu ala raqiqin. Fala tajibu, maka ta' wajib panabâ zakat ala raqiqin atas budak. Li'adami milkihi, karna tadâ'ân ngaandi'in ya budak. Li'adami milkihi, karna tadâ'ân ngaandi'in ya budak. Wa kadza al-mukatab. Kadza bân panèka kadhi sapanèka jhughâ al-mukatab, dhinèng budak mukatab. Li dha'fi milkihi, karna lemmana kepemilikan mukatab. Li dha'fi milkihi, karna lemmana kepemilikan ya mukatab. Wala talzam, bân ta' wajib panabâ zakat sayyidahu dâ' ka sayyidda mukatab. Li'annahu, karna saongghuna sayyid. Li'annahu, karna saongghuna panabâ sayyid, ghairu malikin, panèka sè ta' andi'. Ghairu malikin, panèka sè ta' ngaandi' dâ' ka artana ghânèka. Perhatikan. Syarat kewajiban zakat polè di antarana harus hur, merdhika. Artèna mon budak ta' wajib zakat. Mon bâdâ orèng posisi nèka dhâddhi budak, maka ta' wajib zakat. Anapa? Karna budak nèka ta' andi' pèssè, ta' andi' arta. Walaupun èberri' orèng, misalkan èberri' pèssè bân orèng, maka pèssè sè èbâghi ka budak nèka bânnè dhin budak, dhin sayyidda, dhin ghustèna sanèka. Saèngghâna budak nèka tidak berhak memiliki uang, tidak berhak memiliki harta. Karena ta' berhak memiliki harta, ya ta' wajib zakat ka budak ghânèka. Ngartè? Sakabbhiyânna macem budak nèka, ta' wajib zakat. Sè lèma', budak nèka bâdâ lèma'. Kecuali sèttong nama. Budak mudabbar, budak mukatab, budak mudabbar ta' wajib zakat. Sè partama nèka budak kin, ghi. Budak kin, budak kin nèka budak sè murni, budak. 100% budak. Karena dhâggi' bâdâ budak 12%, misalkan. Sè 100% budak kin, budak murni. Sè nomer dua, budak mudabbar. Budak mudabbar. Budak mudabbar rèya budak sè bi' sayyidda èkoca'è, sanèka. Ghulâ mon sobung omor sampèyan merdhika. Nah, arèya berarti budak mudabbar. Budak mukatab. Budak mukatab nèka budak sè èakad kitabah bân sayyidda. Lah, iyâ, can sayyidda. Mon sampèyan nèka bisa mengumpulkan pèssè 100 juta, sampèyan nèka mardhika. Nah, ècicil kala' ghân sabulân misalkan. Ècicil kala' ghân sabulân. Nah, nèka mukatab. Nèka jhughâ ta' wajib zakat. Anapa mukatab nèka ta' wajib zakat? Polana, aro kan sanèka. Encan sayyidda èkoca' sanèka. Sampèyan, Cong, ngoca' Cong misalkan ka budhân. Cong, mon sampèyan nèka bisa ngompollaghi 100 juta, sampèyan mardhika. Lha, apa sè èkalako bân budhâk mukatab dhâggi' kan, anu, alako. Alako. Alako demi untuk mendapatkan pèssè ghânèka. Demi untuk mendapatkan pèssè nèka alako. Nah, ketika alako, lha kan ollè pèssè dhâggi' ketika alako nèka. Oke. Pakompol. 10 juta, 20 juta, 30 juta. Lha, bâ' wajib zakat nèng pèssè sè èpakompol bân budhâk mukatab. Enten, ta' wajib zakat. Anapa polana? Li dha'fi mulkihi, li dha'fi milkihi. Karena lemmana kepemilikan mukatab rèya. Anapa ma' èkoca' lemah? Karena bisa saja dâgghi' arowa bânnè artana. Dâgghi' misalkan ta' mampu kaangghuy alanjhu', ollè 60 juta, ta' mampu sè alako la. Akhèrra dâgghi' bi' sayyidda èta'jis, èpalemma. Oh, ta'jis. La ta' dhâddhi. Akhèrra pèssè sè 60 juta sè èpol-pakompol kassa, èkaandi' sayyidda polè sanèka. Mangkana ta' wajib zakat. Bân sayyidda ta' wajib zakat kèya. Polana aro pèssè sè èpol-pakompol lo' bânnè dhin sayyidda. Aro untuk menjadi tebbusna budhâ'ân ghânèka. Ngartè? Nèka budhâ' sè nomer tello'. Budhâ' sè nomer empa' nèka budhâ' muba'ad. Budhâ' muba'ad nèka satengngana nèka merdeka, satengngana nèka ta' merdeka. Dâremma contona, misalkan, mon lambâ' nèka kan bâdâ istilana pasar budhâ'. Dhâddhi bâdâ pasar sè è dâlemma nèka bâdâ bânnya' orèng ajhuwâl budhâ'. Nah, ghulâ bân sampèyan nèka entar ka pasar, misalkan. La budhâ' nèka arghâna 100 juta. Arghâna budhâ' nèka 100 juta. Ghulâ ta' andi' pèssè mon 100 juta, kèng mon 50 juta bâdâ. Sampèyan andi' pèssè 50 juta kèya. Akhèrra pas, napa, ghulâ bân sampèyan nèka makompol pèssè nèka, sampèyan nyombhâng 50, ghulâ nyombhâng 50. 100 berarti. La pas èkabelli budhâ'. Sè mellè budhâ' nèka sèra? Dua orèng kan sanèka? Dua orèng. Berarti satengngana nèka dhin ghulâ, satengngana dhin sampèyan. Berapa? Sayyidda dua berarti. Ghulâ bân sampèyan. Setengah. La, dâremma carètana pastè budhâ' muba'ad. Ghulâ nèka amerdhika'aghi bâgiyânna ghulâ. Tèngghâl bâgiyânna ghulâ dâri sampèyan nèka èpamerdhika bi' ghulâ. Berarti dengan ucapan seperti itu, satengngana budhâ' nèka dhâddhi merdhika, satengngana nèka pagghun dhin sampèyan. Nah, berarti budhâ' enga' ghânèka èkoca' budhâ' muba'ad. Perlakuannya dâ' kamma dâgghi' mon budhâ' muba'ad secara perlakuan. Iyâ, satengngana èghi-bâghi dâgghi' bi' sampèyan. Arè Kemmis misalkan dhâddhi budhâ', arè Jum'at dhâddhi orèng merdhika. Sabto budhâ', Ahad merdhika. Merdhika. Sanèka. Dhâddhi misalkan neng bâkto merdhika nèka andi' pèssè, berarti dhin budhâ'ân pèssè ghânèka. Mon è bâkto dhâddhi budhâ' pas ollè pèssè, berarti pèssè nèka dhin sampèyan. Ngartè? Oh. Maka, mon saompamana pèssè sè èkaollè budhâ' è bâkto dhâddhi orèng merdhika nèka, è bâkto dhâddhi orèng merdhika nèka, pas ollè pèssè bânnya', maka wajib zakat. Dhâddhi budhâ' sè wajib zakat nèka budhâ' muba'ad. Umpamana arè Sabto dhâddhi orèng merdhika, pas ollè pèssè 80 juta. Naghin anu, zakat. Iyâ, zakat, ya. Tapè neng arè salanjutda, è bâkto dhâddhi budhâ' pas ollè pèssè 80 juta, berarti 80 juta nèka bânnè andhin budhâ', andhin sampèyan. Ngartè? Fala tajibu ala raqiqin. Budhâ' sè nomer lèma' nèka ummu walad. Budhâ' ummu walad nèka budhâ' binè' sè èpahamil bân ghustèna, bân sayyidda. Wa kadza al-mukatab li dha'fi, fala tajibu ala raqiqin. Maka zakat ta' wajib ka budhâ'. Arapa budhâ' ma' ta' wajib zakat? Li adami milkihi. Karena budhâ' nèka ta' andi' arta. Lo, mon budhâ' nèka èberri' pèssè bân orèng, ècabisi bân orèng budhâ' ghânèka, iyâ berarti cabisna nèka bânnè dhin budhâ', dhin sayyidda. Nah, misalkan lambâ' nèka misalkan bâdâ budhâ', wah, acaramah malolo misalkan, ka bâdâ katèmor nèntèng berkat, berarti berkat lawan dhin sayyidda, Pak. Ngartè? Wa kadzal mukatab. Budhâ' mukatab ta' wajib zakat kèya. Anapa? Li dha'fi milkihi. Karena ghi' bhuru budhâ' mukatab rè pol makompol pèssè. Ya, walaupun bisa dikatakan nga' andi' dâ' ka pèssè, tapè ghi' lemah lagi. Anapa polana? Bisa èta'jis dâgghi' bân sayyidda. Misalkan ta' mampu, misalkan, mukatab kaangghuy melengkapi persyaratan yang harus mengumpul 100 juta, ta' mampu misalkan, ya èpalemah dâgghi' bân sayyidda pas. Ta' padâ anu, make dhâddhi, make makompol pèssè bânnya'. Iyâ. Mon budhâ'. Li'annahu ghairu, ya, sayyidda kèya ta' wajib zakat neng arta sè èkaandi' nèka. Li'annahu ghairu malikin.